Mr. Ade Asante out in economics lecturer Kumasi Secretary University. But mamin bisa GUTA Rikajima uhwe de course nyina no with mo se na na tie e wo ho no na mo fa ne se na ye kwa animu no se na ye mamu a emfa ne nhihye ne na na nkoye mamu so asan e na ye nhihye ne ye mefa akonya iso achia na otumfo a ye tennis studio Asante hene on the obrona nakra nana King of Kings utiri so e ma utiri nkwan so na mafa so achia nana nsu ase hene otumfo Opemsuo achia me hene asema obusa asema wa kan die in fact e ha adwen because ye ne edidwa no e ka se fa ni ya na ye di agro ebe ha ye dwuma pa exchange rate course ko okoto ade 2 cedis afi o ma se na dollar 60 afi dollar ko 8 akọ 10 akọ afi e babon so na wankasa kra no why fed up ebe ha ye pa e kasa anhaye a na ye boa na nsema papa kan e mame esa dwene bebrebe e kire se so was na excessive borrowing and a mass anya man buy in 2022 e ko ba se ne e de na mu ye ne right and as e de na ban agba why na right is as ade no e jaya is what na ne ehye bi wo ho mu ye na e right and ehye bi wo ho na nye right ana e masa ade na gina ye mum de ye mpai bo ne se anka ban ya wabai se ankosoro kra anka enyina se ankosoro dollar na ankosoro ani enyina fa kuma ye se de omuka so mu say resilient economy no okay I was say keep up bringing something back to its originality it would say want me kra fa anko amana ma forma ma ye de enyina ma na nkosoro bi ekosoro na high e pasa na projections bibia say wadine kra say asay nyena Mr. Ade obi koto kontom ne mami kontom board os nyame dollar no kontom ne kra dollar no and of course ebeka kontom re chese the auto kontom no so be fuka ofuka transportation kosra it affect all facets of lives but obi biere ni one man sa dollar sem na nyede e say we bomb pie say sadie no e mebinsi biem na aban no first so obobesia omobesia fanya ade a ebebo atimemfuo amanfo na yen GUTA for de ye how pa apart from say dollar ni die how no awo wo sem susu die how pa wo ye dwadi so mu ye omo pass lobby omo si free continental trade na asem no senka ye tie saade no mu paade a o sanka pama wo yin afri Ghana ade de tie ne se wo se de wo bia wo krom anase de wo produce no wo krom no e se Nigeria for e produce ade bi wo mu krom na ye Ghana for ye produce bia e no metim de aide aba beton amaye e jampa chota asema meka na se eti me Ghana ni de me so produce mo me ha no mo ha me so Nigeria ni so produce bi wo na me so de aide ne de akọ eti de bentina se Nigeria ni tim kofa mobile phone ye friends mobile phone cover our free China no de na me adwom no opushi unim ade wo mu because of sa friends dollar sem na ekosoro ni ti no na ye post system so na ne charges ye ekosoro but Nigeria ni ba on fa fa Ghana portu or the fafo busa se ehotua tax ahye Ghana must go back no de aba on de aba ehono no o faka no mo de ba mo de container ayimu a steps ni ogina aflawonia you know on ko bia mu sa se ewe no de bo ba na begu abaye ye dwane so enti eba na ye dwane so a oyi no hono mu cheaper enti oba no be yi wa no ton cheaper eba say oni dey be talk because o say Ghana ni dey boarding Ghana ni me support ba ko pa na me ye dey me de me ne ma ye dey
efaso enema me enema baby a me koto free ho no ya ntu mu ho no resilience na kan ho no ba e ba ha no mo a e deprive wa ha no edu baby na GUTA for me ka se bone mo pani ba ko ni di ni Asante original Tony yeah na monema yes apart from say monema bedru no mu yi free port na mo sande bedru e bia kwa mu a ya san begina mo say mo antua ho ni asan mo mokoyi no ni ade how once beginning na me ba me introduction me ka Ghana your politics we are joking e just some kind so asem I confirm myself na make am adentia na a friend say adwuma bia here in Ghana no ye man authority a ono bede no cause e authority no de ne ho a aban ba na se papa yi na te wono ma ontimi nyina di so what dey make am say na se ekwese ase aban ba bia aban pe bia otimi yi obia ni winner takes all yes it will be a bibia no yes so be prezi aban and I say young queen kram obi from abra aban na ate it ye dey si o ma ye dey si ye opekọ abagigi ska free nipa wo na ko o dey come na tax na ye friend say the pay master say dey be ye betu retain no ene ne ha won ye wo mu no e dey benti na meme makoyi ne mafi tema a obi susu wo bia o tema na so akra meni nyina o the same year Ghana anu onu ni yin ye o yi na opie na ko no examination no hwe onu akoyi die okoton but because I me dey be kumasi ni nti no na ya be bo joint yes a container na o ye ni duty na mo ye no duty ni so me wa me so me agent na mo amkrofo na ho na mo amkrofo on tell ka enti ye friend say ye institution na Obama be 2 years for say yen strengthen is enya strong sa asem no kan no ye fatie amfanya adwuma because I don't see the reason why I say the same offense okoya porter your assess for hormo your police for hormo soldier for ho migration for obia bi hormo airport I'm telling you and 1,300 containers oh massa some say me see we are joking who containers na massa me see me koyi niam first one na ko face up here say human interface ni ade nti say obi akọ obi o send misika na akọ na mpajo soja for do mo ye dem ho oh say national security o say national security no omo bo ban anyama bebrebe ekofo we ban FDA for ho no you so many institutions are and a container 1,003 oh see you so many institutions are omo port one more you be one container so obi ba be inspect ahwe ba be inspect ahwe mo aka de ne o ka fa me say it will be on the values and the wo ye dey okay enti de be ntina omu nyina we mu nyina timi akoso o we mu nyina akoso no ma o ke ade na ade na free na o sa we o ba ya o fence your main guess be two we be inspect ye be free we upon say ya checking o go ma ye dey see in fence we no load an so e dey ba no gate in so sa de be kono ya ko check we ya ko check ndi we ya check ndi we check ndi ansa na o kema de na pie free me na you know sana asana driver be ebetumi driver true ne the people here I share the same say scanner utua here no enie e the amount ede no bedru e dey nti na obi susu timbetena ba bi ebobo first joint was say me so there be Bible re-examination eti munipa na mo ho no net ekuma mo ye na kra mo nkasa mo ye dey mo ntem ho ase na ya mo ye na anya se bia mo de ye apresi obi o mo de hayen ye adwadifo frustration because one makotiti morem akokwan so akoyi meniema abe pebesia yi aditwa duty na yesa be frew anadwo o se sa senis ka sei yesi ya amina adwuma na ye no e fa so be na so mi wa abanso so eye ne budget o ye bibia no ye adwadifo se ye adwadifo yesi be break ya aban ni bibia no obekoso aban bibia no obekoso na public sector no mo yesei omo fa ni pa hin omo say no mo fa ye boja fo ya o obi wo employer bia 2 3 obi afa nipa bia 10 aban fa more than 800 people 800,000 ko aban ko threshold nipa say no omo 800 by informal sectors na ye ne ebu aban ye ne asoso no sa de pressure ye dey atu yenso I don't know say basa me wa dollar kunye na ye ne within the same Ghana na kasa no kro ban mu na bekwa
Sadia we go so hwe bra utu kwan kwa bochiri okọ ye ni ankase ye nkofo ye mu tititi ye friends yi kotoka ye upie kura na obakura na kuta baga hwe frustration ye do famu abroche kro be na bakwa ye eti o man na ankasa se ye na ankase anseti ye ma writer bra ye ho be kire ya che no kura me ka kire no so was san wa adwene ma san ma adwene ya ho be kire ya che hwe kuma se ana ye ka insecurity wo kuma se bebrebe ese o se so follow to edum so follow etu e friend say KJT na edum 350 pesos ba obetumi ebedu anopa omo pa say 5 cities na police ni gina ho enumere pa so no ye pa de azana enumere kwa pokra de omo no bu edum omo fu edum anu mo do be si so follow to IPT to ebu akwa no ma chichem lot fame unkodu fe na transit away no nka uko Dubai kwa nka odu eti asama ye kan say e wo say ye ma business na ye friendly na ye yan ye ti omani mu no already ye say foreigners ni ekunye foreigners na ekunye ye stores you see a store rent e cost because one you see a wo anya scam farmer foreigner no ba bagiu e die benti na say ya ala foreigner betna yedum na nema egum no kwan fa so de ba entese me wa ebi na make say a friend say even Nigeria ha kra mo policy rate 27.5 yeah Ghana near 29.5 Nigeria kra ji a friend say oje ya Opemsuo woje a friend say lona no de ba no kra na ono benya fa so asem me wa 28% on me wa a first tax are you tuya no hanom no foreigners on bo mu ntwa ne sa wo obi te China ni ne wa signboard abon otimi ye adwuma 5 years was san na yi yedi no I san ni tax solid ni na koso at the your first say am penny for day ehun mo hwe e say penny for ya so na mo kire mo kwan because China ni ofri China e ba no Ghana onimi hanom eso ye say sadia ye ken foreigner onti metna ye dwomni ni nyai na ye ne aga na ni akwaje pipa wase me na me dia no ma yi na firi on mu omo front ma na obekọ no China yi ni anase India ni anase Lebanese omo na ton ma di o eme bia o ka ana omo je ene ma so kro omo san fanko bank omo sika omo fanko bank no omo fo musika nko bank enti sa dollar sem na de ekoso na ye we na ni na omo ka ho bi eti ye sa ban a wa bai se so betie ye gutafo na ye ne omo ntenase na enjojo na sa yan kase e friends foreigners ye kase mkra se ye dia ohwo na ede echichi kru ahwo no hwesa ohwo no obi won mo ba wode ne ma na begu baabi esi ahwe China mo omugu yedwa China mo ebibi wa donsu o se o se bebi wo friends yi santase eti obi a no tom obi a me ton ade me a me ton ade na be friends me ton ade o krum a ye bom jama bo je me price akese any policy on mama me to adi. Yes na no price bibia 15 cedis. Yes 15 cedis I say ho no. Let's go am for we bufa so. You see, eti na wo Ghana ni a wo to am na wo ton ade no. Enfa so be no so. Meanwhile, yo waje ne rent no. On the fa ni hu so benye ska so onye ska. No so mu si so mo spend ka si. Just. That club no mo bobo eti aban no. Omo ne GUTA fontra, omo ne adwadifo Ghana adwadifo. Ye nyina ye ntenase. Na kwan ya ibetumi yi sa foreigners na free ye ne ye mpata mu no bra kacha cross enye kuma senko isi akos okose hwio ko dwabusu ko ba bia China for na omuti faka no mo na no mo this o di fufuo nyina so my eti so ye antrase amoba oman ya show man fofora enye o ye show man fofora si yegu oman no ye antrase na niam bia anya haye no o si etimi ye dey efuro ne ye etimi mu furo no ye dey ye ho toye because ye nuam omo yishi blue light ko hwe boys omu gu hono huge asan ko fo so mo ka se bra se asem manom so mo fetua na so mo fayi na so mo be ya uye soldier ni uye police ni kra wontimi nyina no na Ghana police for any soldier for kro mo dodo yesey so ati ase enti aban no omo enhwe kwan obefa so a sa nkobotto ness na boy ye dwadie mu no a haye no omie moye na enyi sa nkofo ne de emfiro ye ma proper measures na yemfa enye ye dwa say the first pan ye dwa na ye maame mu no tidwomu anu mu hu se wedi so otetafo we wote
pankro wetia no na foreign na bia metenam come I don't think say betuna ko Nigeria say you Ghana ni na ko ya me kwakodi me kwatena ho makoye ombekum ejidi benti ni allow Nigeria for China for Lebanese for ayesi abia bia sector bia bra wonu say hospitals nya dade na Nigeria for ne China for supply ne mama wo amra Ghana for companies yi o ma be ne ye chekere ne sa no nti adwadifo ye sra ban aba o mo fa sa de nko susuyem na anko ye say Ghana for be sore etia ba na ka say be politics nya politics be wiase de uje se nipa ya odie e wo nipa mu a esa aboa kro de ni bre na eka me da se na me pa cho ma me 1 minute tama na campaign no cost hu se na flag bearers no muta hie adwadifo no di nkomo em se edru samre ya to abawie mu betimi ato akoso no mo de yesa guta hodie no enti sa ban to nsan from kra mo mpani fo betimi aka se abai pese ye no hia o ba yanim na si ekoshia me resist because we say ekoshia President John Mahama obeka ne nsam kire that day na ekoshia no say obi asene no a friend say quotation bi wo port o sa port was na ye more than 21 emanen how te why emanen how no or can Hanum na person imported a car and I was just looking at the charges. This is it's a 2023 Lexus. These are the charges. 20% import duty, then after that import VAT, then processing fee, then ECOWAS levy, then vehicle examination fee, then network charges, then network charge VAT, then network charge COVID. Oh, I was shocked. Then Ghana Shippers Authority, then import NHIL, then network charge NHIL, then GHS disinfection fee, then MOTI import declaration fee, special import levy, Ghana Export Import Bank levy, Ghana Education Trust Fund, Ghana Education Trust Fund network charge, African Union import levy, then COVID health recovery levy. Opemsuo enti we na money no komo sa se what kan nyina kire o ya tira no ka sa se nkyere me o hobi what kan sa ne nyina wo se wo hu ya ne mhye no ba kofi budget buy bi bia no mo tif e free sa this ke mo share na nyina so so ati ase enti na sa de Mr. Santi kan then more drawn attention wo kura no hu ye no unum se dentia ne mhye no ono no won kraka and wo kraka ye sa ne mo no sa o hu enti nani boss was your network COVID. I do the buyer. Oh yeah, your first say betting tax. Bra me to tax, me bet. Continue. It's a me bet. You betting tax for me akosaj me. Because bia me ne mo ya adwun ye. Upon you betted 4 million Ghanaians. Yen fan say mu half na ye adwuma. Until that will come to about 18 million. When say government currently and nipa buying form no omu 700,000 American 688,000 yem one no crowd to 700,000 1 million enu 1 million so enyuma na aka ne adwuma oman mu nyina ye ankwankra ne you know private sector anyway enti enokra ne sa o sa ban na ni ko of course na musu mama ni si aban sa ban be ma ye kra de ebo sa because bra sama ye kan o say obi ye adwuma say papa lecture ono oje ni pia ya tene frusos omo say no so no ne me ba dwuma bia oni hu ka yetimi ten woni mra so ne ato na edamu say ya ese wo hwe a no oni ezo ba uni ya ha pa ya Ghana Opemsuo ya ha nyina say sa tax net no yen widen no ye papa mu tia nyina mu nyina se be nyina ne papa mu nyina omo mu tia ba dwuma mu nyina mu di hu fu ma menti de me kura so me tia kura me su di hu fu ene say de ntia me ye kan sai hwe obi e mesin obaye wodwuma no a charge o ne de man table top obi bobo dance table top on twa tax on twa hwe openi so otie etia pasa ye ne visible na ye tie stores mu no ya kwa na Jerry for na dey omuhu ye because papa me from me insana de ma me ka se bi oje 5,000 okay ni a 10 tax from source onye na bi aka be 3,800 and 4,000 what them figures na make kan ohun
But on no cry, come out, be a juma, ebi or no so charging 5,000. 5,000 on Nipan charging on straight up, a Nipan on campaign free so. And idea cosway, and yes, I be a papa uncle, ministers, you, Opemsuo, why you Ghana California, and you do me, because Musi Musi dine. Sanya is come Chiania, the tabletop no. I didn't know a firm mechanism beer. You better be some phone now on board. Now, yeah, be a me. I didn't cry, sir, and you do a brown now. Wouldn't move a year, a formality of Modia, you must say Yatumu. Say not to 2,000. I dear chance 1 year, Baba, 4,000. Meanwhile, the answer crown. Oh, far the uncle free port. I started to taxes for soon. It's a quaint first your tax. Any say this year, and your man, I am make me do one, but I had gained Tamagana, your business, you know. Edding. Meda say uti Opemsuo, Nkwantannanso Opemsuo 104.7 midin Eddie Kofi Boache. Na nyame nkwana mwana mo panya atene kaze sia Eric Adimo, Deputy PRO, Ghana Union of Traders Association, Santa Region GUTA, and paying for